السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Dan enn de bann gran parol di Profet Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, Nabi Karim, sallallahu alayhi wa sallam, pe fer enn konparezon, li dir: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد، إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالحمى والسهر. Lexanp bann ki ena iman dan enn aspe de lavi. Lexanp bann ki ena iman dan laspe de lavi, lafeksion ki zot ena enn a lot. Dan laspe de lavi, pitie ki zot ena enn a lot, e latasman ki zot ena enn a lot, zot parey kouma enn lekor. Kan enn manm dan sa lekor la, li pe plengne, li pe soufer, lekor an antie donn invitasion lezot bann manm pou plengne ansam avek li, avek lafiev e linsomni, setadir napa dormi. Pou nou konpran seki Nabi Karim, sallallahu ta'ala alayhi wa sallam, pe oule dir nou dan kalite, karakter ki enn mizilman bizin ena vizavi so frer, ser mizilman, nou bizin al etidie sa konparezon ki Nabi Karim, sallallahu ta'ala alayhi wa sallam, finn fer an detay. Li dir nou, enn lekor. Enn lekor, li konpoze depi plizier manm. Ena latet. Dan latet ansam, ena lizie, zorey, nene, labous, lalang, maswar, et cetera. Ena ledwa, lame, zenou, lipie, enn pake parti, enn pake manm ena dan lekor enn dimoun. E sa lekor dimoun la, kan enn manm ladan, li dan difikilte, kan enn manm ladan, li'nn blese, kan enn manm ladan, li malad, lezot bann manm lekor pa res trankil. Zot si zot malad ansam avek sa enn manm la. Nou pran lexanp, de manm lekor ki bien distanse. Se nou latet avek nou lipie. Nou bout lipie, nou pran lexanp pous, nou pous dan nou lipie avek nou latet. De manm lekor ki bien, bien lwin. Bizin dir koumsi enn dan Mahebourg, enn dan Cap Malheureux. Sakenn dan de pol diferan. Me, kan sa bout pous la, sa ti manm dan lekor la, li finn pike avek enn bout dibwa, avek enn pikan, avek enn koulou, oubien lera finn mord li, pe inport kouma li finn blese, li finn gagn dimal. Eski latet res anplas? Pourtan, get so distans ki li ete avek pous. Me latet la fatig ansam avek pous la. Kouma pous la soufer, latet la osi soufer ansam. Pous la pa pou kapav travay, parski li'nn blese. Latet la dir, "Mwa osi mo'nn fatige, mo pa pou travay zordi." Li sinpatiz avek pous, li osi li pran konze, li avoy sik, li avoy lokal. Pourtan ki latet finn gagne? Gagn kout dibwa lor latet? Non. Latet pe fer mal? Non. Linn tap ar bor? Non. Nanye latet la pa'nn gagne. Se li pous ki finn gagn dimal. Pous finn gagn dimal, latet aksepte pran konze, pa travay, zordi pa pou reflesi, parski enn manm pe soufer pou li. Get sa gran lexanp ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn pran la, ser frer. E se pou sa ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn spesifie dan zot lafeksion ki zot ena enn a lot. Sa kalite mahabbat, lamitie, fraternite, lamour ki bizin ena ant bann frer e ser mizilman, ziska tel pwin, kan mo frer, mo ser, li tris, mo osi mo tris ansam avek li. Mem ki latristes pa finn tous mwa, mem ki latristes pa finn tous mo fami. Mo frer finn perdi so plas travay. Mwa, mo ankor pe travay. Mo ankor ena mo travay. Me selman, sa lamour, lafeksion ki mo ena pou mo frer la, mo sinpatiz ar li. Koumsi mwa osi mo finn perdi mo plas travay. Lapenn zefor ki mo frer pou fer pou li reisi, sorti dan lapenn, dan difikilte ki li ete, mo osi mo fer mem zefor, lapenn pou fer li sort dan sa difikilte ki li ete la. Non pli mo res lebra krwaze, mo asize, mo get li. Non. Sa se pa enn lafeksion, sa. Sa se lafeksion lor lalang, sa, e beta, mo kontan twa. E mo frer, mo kontan twa. Sa zis lor lalang, sa. Si vreman nou ena sa lafeksion la pou nou frer, nou ser, ki ena iman parey kouma nou, nou pa pou kapav trouv li pe soufer. Nou pou fer tou pou tir li dan so soufrans, dan so difikilte, dan so lapenn ki li ete. Koumsa mem Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn pran lexanp dan raham, dan pitie, ki enn ena enn a lot. Parey kouma mo sagrin momem, mo pa ti kontan pou trouv mwa dan difikilte, dan lapenn. Mo ena raham, mo ena pitie pou momem. Koumsa mem mo bizin ena pitie, ena raham pou mo frer e mo ser ki ena iman. Kouma mo pa ti kontan pou Allah Taala pini mwa, koumsa mem mo bizin pa kontan pou ki Allah Subhanahu wa Taala li pini mo frer, mo ser ki ena iman. Kouma mwa mo konn din, mo finn aprann pou mo pratike, koumsa mem mo bizin kontan pou mo frer, mo ser, li aprann so din, li pratike, afin ki li et proteze kont Allah Taala, so azab dan dunya e dan axirat. Se sa raham, sa pitie ki Nabi Karim sallallahu taala alayhi wa sallam pe fer mansion, enn om li ena pou enn lot om mizilman. Enn dam ena pou enn lot dam mizilman. E dan latasman. Dan latasman ki ena enn a lot, savedir ena enn rankont enn a lot. Zot zwenn souvan pou fer Allah Taala plezir. Zot zwenn dan lobeisans Allah Subhanahu wa Taala. Kan zot pe separe, zot separe avek tristes, zot pe atann kan pou ariv demin pou rezwenn. Se sa latasman. Latasman ki zot ena enn a lot, koumsi ena enn lakord finn atas zot ansam, pa kapav separe. Kouma nou dir dan nou langaz, kalson semiz. Sa latasman la osi, ser frer e ser, li parey kouma sa bann manm lekor ki atas enn a lot, sakenn ansene avek so kamarad, napa pou les so kamarad soufer. Kan so kamarad dan difikilte, li pou soufer ansam avek li. Li pou fer zefor ansam avek li. Parey kouma kan latet pe fer mal, lipie la pou fer zefor pou li deplase, al lafarmasi, al rod konprime. Lame la pou fer zefor pou met delo dan ver pou li pran konprime la, li bwar. Lalang la pou fer zefor, lestoma la pou fer zefor, tou sa bann manm lekor la pou fer zefor ansam, pou ki kisannla gagn rahat, latet gagn rahat. Pa lipie ki pe soufer, pa lame ki pe soufer, pa lestoma ki pe soufer, latet ki pe soufer. Me komie bann manm lekor finn sakrifie, finn fer sakrifis pou ki latet gagn so rahat. Sa kalite latasman la ki bann frer e ser mizilman, mizilmann bizin ena, ser frer. Lerla ki nou pou trouve vreman nou viv dan fason ki Allah Subhanahu wa Taala ek so Rasoul sallallahu taala alayhi wa sallam finn ansegn nou pou nou viv. Donk, par sa konparezon la, li kler ki Nabi Karim sallallahu taala alayhi wa sallam pe ansegn nou, bann ki ena iman, enn sertenn kalite, enn sertenn karakter, enn sertenn fason de viv ki nou bizin viv anver nou bann frer, ser ki ena iman. Nou bizin devlop enn lafeksion pou nou frer e ser ki ena iman. Non pli nou devlop enn laenn dan nou leker pou zot. Non pli nou devlop enn mekontantman pou zot. Non, nou devlop enn lafeksion, enn lamour pou nou frer, ser ki ena iman. Kelkeswa so group, li trouv dan mo group, li pa trouv dan mo group, li ena iman, li mo frer. Li ena iman, li mo ser. Mo devlop enn lafeksion pou li. Mo bizin ena raham, ena pitie pou mo frer, ser ki ena iman. Sa kalite karakter la ki Nabi Karim, sallallahu ta'ala alayhi wa sallam, pe ansegn nou pou ena. Nou bizin enn latasman ant nou. Vedir, napa viv izole, napa viv separeman, napa detas ou avek lasosiete. Viv dan sa sosiete mizilman, mizilmann la, viv ant ou bann frer, ser ki ena iman e viv bien anver zot. Eski se pa sa ki Nabi Karim, sallallahu ta'ala alayhi wa sallam, finn ansegn nou? Ler li finn poz so lipie dan lavil sakre, lavil Madina. Eski se pa lefason de viv ki Leprofet finn ansegn so bann sahaba kan li finn rant dan Madina? Eski li pa finn devlop enn lamitie e enn fraternite ant enn a lot dan Madina? Eski li pa finn fer bann lennmi vinn bann kamarad, vinn bann ami, plis ki sa ankor, vinn bann frer, vinn bann ser dan Madina? Eski li pa finn fer bann tribi arab ki ti lennmi vinn enn sel tribi, vinn enn sel fami sou Lislam? Se sa lemod de vi. Se sa lefason de viv ki Lislam ansegn nou pou viv. Viv avek enn lamour pou nou frer e ser. Viv avek lafeksion, raham, pitie e latasman pou nou frer, nou ser ki ena iman. Nou terminn lor la, ki Allah subhanahu wa ta'ala ed mwa avek ou pou devlop sa kalite la dan nou, sa karakter la dan nou, sa lamitie ki nou bizin ena dan nou la, ant nou e nou bann frer e ser ki ena iman. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. جزاكم الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.